kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram ɛmɛ nɛy. Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ, kä lɛr banɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö ci ji̱ UN kiɛ UNHCR kiɛ ni tin kɔn tin la ji̱ humanitarian kiɛ nath tin kɔn in diɛɛr kɛ tëk nɛɛni te kä refugees. Ci kɛn lat ɣöö thilɛ kuän mi ba ka̱m refugee kɛ ruɔ̱n ɛn bee kiɛ kɛ ruɔ̱n 2024. A jɛ lɛr dan banɛ liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak kɛ ni ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bi lɛr ɛmɛ bɛ cup guäthni tin kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ ɣöö thi̱n. Ɛn lɛr ɛmɛ ɛ lɛr mi go̱r liɛŋ ɛ gɔaa kɛ mi danɛ ca lat te ni tin kɔn tin lɛt kä UN kiɛ ni ti kɔn tin la kua̱rkɛ. Ce̱tkɛ mɛn ca lar ɣöö ci UN ɛ lar ɛn ɣöö thilɛ kuän mi ba ka̱m refugee kɛ ruɔ̱n ɛn bee. Ɛn wut ɛmɛ ɛ wut mi cɔal kɛ Peter Van Der, ram kɛl mi la IOM, kiɛ ram dan lɛt kɛ kui̱ South Sudan kä organization cɔal kɛ IOM, jɛ la representative kiɛ jɛ ram dan cuŋ kɛl kɛna. Cɛ ruac ɛmɛ cɛ jɛ lat gua̱a̱th mi mɔ ca duɔl ca jɛ duɔl rɛy wec kä South Sudan, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ cu rɛy lɛr mi dan ban liŋ, ci tha̱a̱ny dan ca tha̱a̱ny ci jɛ liŋ kɛ kui̱c ɛmɔ wanɛ kä lɛr dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ruac ɛn ca lat ɣöö ɛn ɣöö UN kiɛ nath tin diɛɛr kɛ tëk nɛɛni tin te rɛy kɛmni ci kɛn ɛ lat ɛn ɣöö kɛ ruɔ̱n ɛn bee mi mɔ ruɔ̱n 2024 bɛ thil kuän kiɛ bɛl ti ba ka̱m nath tin kɔn ti la refugee. Kɛn ji̱ UN kiɛ humanitarian coordinator rɛy wec kä South Sudan ci kɛn ruac ɛmɔ kueŋ piny kiɛ ci kɛn ɛ kuëë nath ɛn ɣöö kɛn ɛ diaal kɔn la kua̱r kä South Sudan kiɛ ni ti kɔn la ruëëc, bikɛ nɛɛkiɛn tin kɔn te wi̱i̱n tin kɔ̱kiɛn ti la refugee, bi kɛn kɛ la lär kiɛ bi kɛn ruac kɛ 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 kui̱ kä ɣöö kɛ jɛ ruɔ̱n ɛn bee mi mɔ ruɔ̱n 2024 thilɛ kuän mi ba thop ɛ international community kiɛ nath tin kɔn ti la UN tin kɔn ti la luäk la ja̱ thop tin ka̱m kɛ ni tin kɔn tin cuc kiɛ tin kɔn tin bar ro̱diɛn rɛy ko̱ri. Ca kua̱r ca kɛ jiök ɣöö bia nɛɛkun, bia kɛ kɛp. Ca lat ɛ UN ɛn ɣöö kɛn i̱ diaal tin la bo̱o̱th South Sudan dee kɛ duɔ̱ɔ̱p mi bi kɛn nɛɛkiɛn tin te rɛy kɛmni luäk kɛ jɛ dee kɛn rialikä. Kɛ ɣöö thilɛ kuän mi ba rialikä ɛ UN kɛ kui̱diɛn kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 ɛn bee. Wun mi cɔali Van Der cɛ ruac gua̱a̱th duɔlä kɛ cäŋ kä 4 kä pay 9 ruɔ̱n 2024 cɛ lat ɛn ɣöö ci nɛy cuuc kɛ luäk nɛɛni tin bar kɛ ro̱diɛn rɛy ko̱ri, kɛ ɣöö thilɛ kuän mi ro̱ŋ mi thöp nɛy ɛ gua̱thni nɛɛni tin ca däk wi̱i̱ni diaal ce̱tkɛ mɛn te Sudan, kɛ ɣöö Sudan pay ko̱r ɛ pay tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ruɔ̱n 2023 ɛmɛ kä jɛn pay 4 pay wec cumɛn ɛ tämɛ ti ko̱r tëë thi̱n lua̱kɛ refugees tin kɔn tin jiɛn wi̱ni. Ethiopia bä nɔ tëë rɛy ko̱ri ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci ko̱r cɛ tuɔɔk ni mëë thaar, kiɛ kɛ run da̱r rɔ tëë pay wee, wa cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ ɛn tëk ɛn da̱a̱n ɔ tëk thi̱n, cakɛ luäk bä kä ŋot ɛ bä mɛn tämɛ ti ko̱r tëë thi̱n ɛlɔ̱ŋ ŋot ɛ wakɛ mi lua̱kɛ kɛ UN kiɛ ni ti kɔn tin la ji̱ humanitarian tin kɔn tin la kuän la ja̱ thöp rɛy wi̱i̱n tin kɔn da̱kɛ. Nyɔk cu mɛn South Sudan ɛn da̱a̱n ɔ kualɛ la̱t ruac ɛmɛn ɣöö dee kua̱rkɛ dee kɛn ca̱r ɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n bi kɛn ɛ la̱t kɛ kui̱ nɛɛni kiɛn tin kɔn tin bi cuuc kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 ɛn bi. Ɛ jɛn mi kunɛ la lar ni ɣöö thilɛ kuän mi ba thöp ji̱ kɛmni ti la South Sudani kɛ ruɔ̱n ɛn bee mi mɔ ruɔ̱n 2024 ca jɛ la̱t ɛ Ramadan ɛn cuŋ kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn tin te rɛy kɛmni. Lat kɛn ɛn ɣöö cikɛ cuuc, ci kɛn lat ɣöö ci nɛy ti cop kɛ 225 cikɛ ben rɛy wec ɛn cɔal kɛ South Sudan kä jiɛn kɛn kä Sudan. Kɛn ɛ tɔ̱ cikɛ South Sudanese ni kɛ Sudani ti ca luäk bä ɛ UN. Mi nyuuth ɣöö ci UN cɛ cuuc kɛ ɣöö ci naath cikɛ ŋuan kiɛ wi̱i̱ ti däk cikɛ ŋuan ce̱tkɛ min ŋäc kɔn ɛn ɣöö Ukraine kɛnɛ Russia tekɛ rɛy ko̱r, ɛn ko̱r yɛn ɛmɔ cɛ ti ŋuan lo̱ŋ cɛ kɛ yar rɛy wi̱i̱ni diaal, cɛ kɛn ɛ lɛ ɣöö ca refugee cakɛ lɛ luäk. Ci UN ɛ lat ɛn ɣöö thilɛ yio̱w ti ba dul kɛ kui̱ South Sudani ti la refugees kiɛ nɛy ti kɔn tin IDPs thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi bakɛ luäk kɛ jɛ. Cɛ lat ɣöö thilɛ yio̱w ti ba ŋun ɛ wäni kä jɛn ruɔ̱n ɛn bee ɛ wee wä nhiam, ce̱tkɛ mɛn ci kɛn ɛ lat kɔn tämɛ rik cikɛ ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Thilɛ luäk mi ba thöp ɛ kɛn ce̱tkɛ mɛn ci kɛn lat, ɛn luäk ba jɛ ŋuk kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 ni kɛ tukdɛ kɛ pay kɛl kiɛ kɛ kɛn ni copä ca lat ɣöö ba kuän ba jɛ ŋuk ca refugees cakɛ bi lɛ luäk. Duŋni ɣöö ca ku lat ɣöö dee ni ti kɔn la kua̱r kä South Sudan dee kɛ ruac mi gɔaa dee kɛn yian piny kɛ duɔ̱ɔ̱pdan bi kɛn nɛɛkiɛn bi kɛn luäk kɛ jɛ ca jɛ lat ram mi cɔal kɛ Peter Vander. Kɛ kɔr pay pay wä ci UNHCR cɛ yio̱w ti cuɔp kɛ million 1 cɛ kɛ ka̱m ni tin bëë rɛy rikä min di̱i̱t kä Sudan. Kɛ ɣöö ŋa̱c ɛn ɣöö ci ko̱r cɛ tuɔɔk ni kɛ pay ŋuan cɛ tekɛ riɛk mi di̱i̱t mi te ɛn wi̱ni. Ɛn ɣöö ci naath cikɛ cuuc, li̱w naath kɛ rɛw kɛ buɔth kɛnɛ ti kɔ̱kiɛn tin go̱rkɛ kɛ ɣöö ko̱r mi cɛ tuɔɔk la ti ŋuan la ka yier ɛlɔ̱ŋ ce̱tkɛ mëë cɛ tuɔɔk kä South Sudan. Ci naath cikɛ cuuc kä jɛn ɔ cu tuɔɔk ni kɛ ruɔ̱n 2013 cu mɛn tämɛ ŋotdɛ cuuc naath. Ɛn tämɛ kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ mɔ ruɔ̱n 2023 ca jɛ lat ɣöö ci UNHCR kiɛ UN cikɛ naath bi lɛ ŋot kɛ mi luäk kɛnɛ nɔmɔ mi ca lat, ca jɛ thop ɛ la lɛr kɛ ɣöö bi nɛy diaal bi wi̱cdiɛn bɛ te cuŋkä kiɛ bɛ te ji̱nä kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn bi kɛn min cam kɛnɛ bi kɛn ɛ go̱r kɛ jɛ. Kɛnɛ tɔ̱ kiɛ naath tin kɔn tin bar kɛ rɔ̱diɛn kiɛ tin bar kɛ rɔ̱diɛn rɛy ri̱ŋni tin te kä refugee camp kä wec South Sudan, kä wec Kenya kiɛ wec Uganda cu mɛn Sudan, kɛnɛ diaal tɔ̱ ca lat ɣöö bi wi̱cdiɛn bi te cuŋkä kɛ ɣöö kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 thilɛ kuän mi ba thöp cikɛ ruacdan ca lat ɛ ji̱ UN ɛn ɣöö ci kuän cɛ thil kiɛ kuän bɛ ŋuɔk. Ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱ South Sudan kɛ jɛ ruɔ̱n ɛn bëë mi mɔ ruɔ̱n 2024 bɛ tekɛ kueny gui̱ni kiɛ election ni ba la̱t mi nyuuth ni ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th mi, mi thilɛ mi bi rɔɔdɛ la̱a̱t go̱o̱rɛ jɛ ɣöö dee naath dee kɛ wä cieŋ ci ri mɛn ca la̱t kɛ ɣöö mi wee tëë ci naath cikɛ wä ciëëni, bɛ thil kuän mi ba cam kä riɛk bɛ wä kɛ mi rep kɛn rɔɔdiɛn rɛy wec ɛn da̱a̱n ɛn ti ji̱ kɛɛmni tekɛ thi̱n. Cikɛ nɛy ti kɔn ti tekɛ kɛɛmni bikɛ cuuc mi wee tëë ci UN cɛ kɛ rialikä kiɛ cɛ kuän cɛ jɛ rialikä kɛ kui̱diɛn. Kɛnɛ ti kɛ riɛk ti go̱o̱r ɣöö dee guic ɛ nɛy ti kɔn ti la kua̱r rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ riŋ tin kɔn tin bëë. Ɛn ruacɛ mi lat kɛ jɛ gua̱a̱r dul kɛ rɛy wec kä Juba ɛn ɣöö kɛ ruɔ̱n 2024 thilɛ kuän mi ba yi̱ŋun ɛ UN ɛn nɔmɔ ɛ ruac mi dee liŋ ɛ nɛy diaal. Ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö kɛ jɛn ruɔ̱n 2024 ɛmɛ ɛn tämɛ ci refugees cikɛ te ni kɛ pɛth ŋuan thilɛ kuän mi ji̱ kɛnɛ. Liɛpkɛ kuän dɔ̱ŋ bɛ ben thilɛ kuän kɛ ɣöö ŋa̱c ɛn ɣöö ci riɛk cɛ tuɔɔk rɛy wec kä Russia kɛnɛ Ukraine gua̱thdan la kuän la nuŋ kɛ thi̱n ɛn nɔmɔ cɛ kɛn ala ɣöö ca kuän ca la nuŋ kɛ gua̱a̱thdɛ. Ɛ nyɔk ɛn wecdan la kuän ku la nuŋ kɛ rɛydɛ ɛ Ethiopia kiɛ Ethiopia bä cɛ te rɛy ko̱r ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, cɛ kam di̱i̱t mi ca kuän ca dee mal nuŋ ɛ jɛ kä nɛy ti kɔn ti la refugees kɛ nɛy ti kɔn tin cieŋ ki Gambela ki Ethiopia. Cɛ kɛn ɛ lo̱o̱ thil kuän mi dee kɛn ɛ mal jek kɛ kɛri kɛ tɔ̱ ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä Ethiopia. Duŋni ɣöö ruacɛ ca lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ rɛy wec kä Juba ca nɛy ti kɔn ti la kua̱r South Sudan ce̱tkɛ mɛn ti Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon ca kɛ jiök i̱ yɛn go̱o̱r jɛn ɣöö bia mi gɔaa bia rialikä kɛ kui̱ nɛɛnikun in kɔn in te kä refugee camp kɛ ɣöö dee kɛ luny cäŋ kiɛ dee yɛn kɛ luäk kɛ kuän bi kɛn ɛ cam ɔ kä kɛ̈mni tin tekɛ thi̱n. Kä mi ciɛ jɛn ɛnɔ bi buɔth bɛ te thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 ɛmɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr dan ca lat kɛ ɣöö dee jɛ liŋ ɛ nɛy diaal in kɔn in tekɛ kɛ̈mni kiɛ nɛy diaal in kɔn in te rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ kɛ ɣöö bi naath rɔ̱diɛn rialikä ɛ kɛ ruɔ̱n 2024 ɛ kɛn ri ben. Bi naath wä ciëëni bi naath wä pur kɛ ɣöö ruɔ̱n ɛmi kuackɛ mi naan bi tuɔɔk kɛ ɣöö ɛn täämɛ ŋot naath kɛ mi cam kɛn juaac nɛy ti kɔn te kä refugee camp kɛ ɣöö ti kɛn kɛ pɛn ŋuan ti thilɛ kuän kä thilɛ pi̱w ti kam kɛ kɛ kiɛ wal tin kɔn dee kɛ rɔ̱diɛn kulɛ luäk kɛ kɛ. Nɛmɛ ɛ jɛ riɛkdan ɛ tuɔɔk mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ bi go̱r ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee kɔn lɛr dee kɔn kɛ cua liŋ a gɔaa kɛ kui̱ tin kɔn tin bëë. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t ku subscribe kiɛ ku nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn bia tekɛ mal. Bye bye. Wi̱c cɛ bi cuc lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc jäl gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy.